Tema que suena y dice así, óyelo. Vamos a agarrarnos parejas dos al centro de la pista. Todo el mundo bailar el tema que dice el final de nuestra historia. ¡Óyela! Universal. En esta noche la magia de los sonidos en México. Sonido Universal MS. Directamente desde San Vicente, Chicoloma. ¿Cómo dice? Dice así. Ahora. Y ese es el estilo y el sabor. Este es saludo para el buen Daniel Barrales, para el buen Toño Castañeda, para el Guapibe. Y eso es para Alex, el famoso chino. Esto para su Heidi, para el Richie, el Raúl, pura banda de Audices. Venga. Y aunque no esté presente, para el Pollo. Un éxito para Roger Dix del sonido azteca. Y Échale ritmo, échale sabor, dice así. oye nada más que cumbión. Y esto es lo que se hace en la Universidad de la Cumbia. Y para el Esto magnético para toda la banda de los Reyes Bautados, allá en Rosen, New Jersey. toda la banda de Chimalhuacán. ¿Y dónde está el grito de la familia Castañeda? Eso es todo, Oye ese tambor. Ay, güey. Y tu partida fue el final de nuestra historia. Esta noche estamos grabando el primer compacto de la noche, jóvenes. Dice así. Pongan el sabor, los chicos vuelan. Para que lo baile el magnífico, Pocholo Valdés y el pequeño Luca. ¿Cómo dice que dice? A este saludo para el buen Vicente Fox. Ah, no, ¿verdad? Oye, qué sabor, con el magnífico mayor, el magnífico Rojas. ¡Esa no! Proyectando un estilo totalmente diferente. Pura música chingona. Y si quieres cumbia, En esta noche festejando al buen Dominic. Ajá. ¿Cómo dice? En esta noche la magia de los sonidos en México. Dice así. Échale ritmo, échale sabor. Ajá.
conocida fue el final de nuestra historia. Esto para toda la banda de Ciudad Alegre. Para que lo baile el magnífico, con Cholo Valdés y el pequeño Lucas. La presencia y la participación. Esta voz, Sonido Universal MBS Mayor.